Nunatsinni qatserisartorpassuit ukiup ingerlanerani pikkorissartinneqartarput. Suliffik nukersornarsinnaasoq sammissavarput. Nunarput tarnimut katsorsaasunngorlaanik pisuunnguallappoq. Nunatta ilaani kaperlaleruttorpoq, piffissallu taamaalinerani inuit ilaasa sungiusimasarpaat ilaasali erloqissutigisinnaasarlugu. Illermi tamakkuupput, unnuk manna takutitassagut, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsigimmi pulaartoqarpugut, tassaasut ukiorpassuit qatserisartoq Gunnar Petersen, tarnimut katsorsaasunngorlaaq Ellen Magnussen tamassa. Qujan. Aallakaatitap naalavinnerani allanik aamma pulaartoqarumaarpugut. Tassa siullermik Gunnar, qatserisartunngussaaneq imminut qanoq piumaffigisariaqarpa? Tassa qatserisartunngorniarani taamatut aamma timeq nakuusariaqarpoq. Taavalu kontorittariaqarluni aamma tamakku assigiinngitsut pisariaqartittarpagut taakku qatserisartunngorniaraangata. Tassa nukittuujunissaq taanna piumasaqaataavoq aamma immaqa tarnikkut piareersimanissaq. Tassa tamakku aamma imaattornerat tassami una apeqqutaasarami qatserisartunngorlaaq naqqaninngaanniit aallartittaramik. Taava grundkursuseqqaarlutik taamatut. Taava qaffakkaluttuinnartarput taamaasillutik. Taava aamma tassani nakuusariaqarami putsunut isertartunngortartussaagami aamma taamatut ikuallattunut. Ellen, katsorsaasutut ilinniakkat sumut atorsinnaaviuk? Tassa ilinniagara assigiinngitsutigut atorsinnaavara, siullerpaamik soorunalimi inunnik oqaloqateqarnermut. Aammali massakkut suliffigereerikkanni ineriartortitsinermut inunnik katsorsaanermut tunngasunik aamma atorsinnaallugu. Tassa sammisamut ikaarsaaginnassuugut, tamanna sioqqullugu Gunnar, illit qatserisartunngoqqaaravit ukiut 41 matuma siorna. Qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa taamanikkut siullermik angajora Kunuk qatserisartunngorpoq juulimi. Taava eqqarsarpunga naamik siggartaassuiat pikkaat taamalu paapoortarlutillu qatserussuarnik taamanikkut. Misiliiniarpunga allatsillunga. Tassa taamaalillunga oktoberimi taamatut qatserisartunngorpunga maani Nuummi siullermik. Tassa malisungaannarlusi qatserisartunngorpusi? Tassa malisungaannarpugut qatserisartunngorluta. Taava siorna oktoberimi ukiut 40-nngortorsiorpugut, Kunuk juulimi. Taamatut tassa ukiut 40-nngortorsiorpugut. Taava pingasuuvugut Ullarillu Josefsen Kapisillinninngaanneersoq. Taamatut ukiut 40 anguagut. Immaqa aamma taanna ilaqutariit iluanni tassaneereersimassooq qatserisartunngorusussuseq. Tassa taamaasimassaaq, aamma nukara qatserisartuunikuuvoq. Taamatut takia taanna sivisuallaannginnami qatserisartuunera. Takinnami qatserisartuunikuuvoq aamma nukara. Taava tassa pimoorullugu ingerlatiinnaavippara qatserisartuuneq. Taamatut. Qatserisartut tassa ukiumut arlaleriarlutik sungiusartussaatitaasarput. Taamanikkut aallarteqqaaravit, qanoq eqqaamasaqarpit sungiusartarnissinni? Tassa tamakkua taamanikkut nutaannginnerugamik atortugut. Taamatut sungiusartarneq. Taavalu aallaqqaataani iserfiginiarlugu tassami pissanganartarpoq. Taamatut tassa una utaqqiinnartaratsigu siggartaassuup pinnissaa. Tassa tuaviinnaq qatserisarfiliartarneq taanna. Taamatut. Taava sungiukkiartorlugu ajunngilaq. Kia sungiutiinnaavinnikuuarput massakkut. Taamatut massakkummi siggartaassuit appikkunnaarnikuugamik Illoqarfik tamakkerlugu ilaa taanna. Siggartaateeraqaat massakkut mikisuaqqani. Taamatut taanna tassa iluartorujussuuvoq. Tassa qatserisartuuneq suli sammingaatsiartussaavarput. Piorsarsimassuseq qanimut qatserisartutsialaat, tassa qatserisartutsialaat pillugu aallakaatitat aallakaatinneqarpoq, tassanngaanniit tigulaarissaagut. Nunatsinnimi qatserisartut pikkorissartuarnissaat pingaartitarineqarpoq. Ikioqatigiittarpugut pinngitsuinnaq qimanngisaanerluta immittut. Ajunngilaq, kajaminnarpoq. 1900-oqarlammat røgdykkerinngorpugut. Kalerrisaarisoqaraangat qatserisartut pinasuartumik orniguttarput. Ima pisoqarnerani, tassa ikuallattoqarnerani, aqqusinerni ajutoortoqarnerani, timmisartunik ajutoortoqarnerani, annaassiniartarnernilu orniguttuaannarput. Qatserisartummi taakkuupput toqqissisimasumik inuunissatsinni pinngitsoorsinnaanngisagut. Qatserisartorpassuit ilagaat Qeqertarsuatsiaaneersoq ukiut tallimassaat qatserisartuusoq. Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq, nuannareqaaq. Nunaqarfinniilli Juliusi pikkorissarsimasuni kisiartaanngilaq. Kapisilinneersummi aamma ilaapput. Qatserisartummi pikkorissartuarnissaat qatserisartuunermi pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Massakkut atisakka sungiusaatigalugit atilerpakka. Qatserisartuni arnat sulisut amerlagisassaanngillat. Henriette Ringstedlu siullerpaamik aasaq manna pikkorissaqataavoq. Iluamik pulajartorfigalugu pikkunartorujussuuvoq. Nunatsinni qatserisartut katillugit 900 missaanniipput. Qatserisartunngorniassagaannilu 18-iliireersimanissaq piumasaqaataasarpoq. Unaangut ukiut 42-ussaat qatserisartuuvoq. Pingaartittorujussuusarpara uanga sulisunni piffissaq eqqorlugu suliartortarnissaat. Ulloq naasarparput imatut arlaatigut pisoqarsimanngikkaangat nuannersumik. Kisianni aamma ajoraluartumik nalaataqartaratta assigiinngitsorpassuarnik. Qatserisartut allatuulli inuinnaammata sakkortuunik nalaataqarsimatillugit oqaloqatigiittussaatitaapput. Qatserisartuupput imaanngilaq angussuusut allatullu inuinnaapput. Kisianneqartarluni aamma ilaasa kingupiloqartittarpaat. Kisianni tamakku qaangertarpagut oqaluuserisaqartarlugit. Qatserisartullu ukua Nuummi pikkorissartinneqartut qatserisartutut misilittagaqareerput. Massakkut funktionimut tassami pujorsiortunngornianut pikkorissaavunga. Ingerlalluaqaat. Siullermik ilissi nammineq qanoq misigivisi pikanneq suligassi? Uu, kia, erseqqinaq. Erseqqinarpa? Aa. Aap. Uanga isigisaq. Ajeqa. Ersernerluinnaavikkami. Uanga aamma Sydamerikassaaq. Aalaannaalluni. Immineq tusaasinnaavisi? Uanga tusaalaarpara kisianni iluamik paasinartiginngilanga. Kunnak, tassa qatserisartut Nuummi imaluunniit Kommuneqarfik Sermersooq qatserisartut pisortaata ilaatigut oqaatigivaa, qatserisartut angussuunngitsut tassa inuinnaasut allatuulli. Taannartaa qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami taamaakkami imatut kakkanniarneq ajorpugut qatserisartuutilluta soorunami inunnut ikiuerusulluta qatserisartunut tassa ilanngunnikuuvugut. Tassa illoqarfimmi ikiuinissaq taanna pinerullugu taamatut inissisimavugut qatserisartutut. Uku inuinnaanerannut ilaatigut immaqa isigineqarsinnaagunarpoq aamma tassami pikkunarsinnaasunik nalaataqartoqartillugu. Tassa tamakkua arlaatigut pikkunartumik nalaataqaraangatta. Taava qatserisarfimmukaarluta naammassigaangatsigit suliagut qatserisarfimmut uteraangatta. Taava teorilokalimut isaasarpugut eqqartuilluta. Tamakku arlaat nalaataqartut annissuitillugit aamma. Angerlaannaq angerlaqqusaaneq ajorpugut, suliassagut taakkua naammasseqqaarlugit oqaloqateqarlutalu. Taamaalilluta angerlartarpugut aatsaat. Qanoq isillusi immaqa ilai nipaannerusarsimassapput immaqa tupassimallutik. Soorlu arlaatigut qanoq immersoqatigiittarpisi aniatitsinissarsi anguniarlugu? Tassa una pinerusarparput tassa tyverilik ukkalimmakaaraangatta kiap siulliuffiginerai tamakkua. Taava soorunami annissuilluta aallartittarput tassani. Taavalu annikkiartornerani tamakkua assigiinngitsut pisut tamaavisa annissuunneqartarput qatserisarfimmi taamatut immitsinnut. Taamatut qamani paariinnarnaveersaaginnarlugit annissortariaqartigit tamaasa. Tassa assigiinngitsorpassuupput tamakkua pisartakkagut. Soorlu assersuutigiinnarlugu ajunaartoqarsimatillugu suliat tamakku sakkortusinnaasut. Taamaattoqartillugu qanoq ataqatigiittarpisi? Tassa oqaloqatigiittarpugut. Tassa taamatut suliaq naammassigereeraangat taamaalilluta immitsinnut oqaloqatigiittarpugut aamma. Taamatut qatserisarfimmi aamma oqaloqatigeqqaartarpugut. Taamaalilluta naammassigaangat aatsaat qatserisarfimminngaanniit aneqqusaasarpugut. Imaasiallaannaq imaanngitsoq qatserisarfimmi uterutta naammassivugut angerlassaagut. Taamaattuunngitsoq. Arlaannik pisoqartillugu tamatigut uninngatitaasarpugut. Annissueqqaarluta tamakkua. Ilinnit tarnimmut katsorsaasutut illit naammasseqqammigavit, soorlu assersuutigisinnaavara qatserisartut ukua sakkortoorujussuarmik aamma nalaataqarsinnaasarput. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut pisoqarfiup kingunitsiannguaq taamatut annissuilluni inissiinissaq? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Qatserisartut Gunnar oqaluttuarneratut iliuuserisartagaat ajunngivippoq. Imminnut annissuiffigeqqaarlutik, oqaloqatigeqqaarlutik, pisimasut eqqartoqqaarlugit aatsaat qimattaramik. Taanna innersuussutiginartorujuuvoq atortuaannassagaa aamma pitsaasuuvoq taamatut ilioqqaarnissaq. Kisianni soorlu sakkortuunik, soorlu ajunaartunik assigiinngitsunillu misigisaqartoqarsimatillugu pingaaruteqarsinnaasarpoq aamma immikkut. Ima taanna pissusaanik ilisimasalimmi imaluunniit katsorsaasumik oqaloqateqarnissaq aamma gruppinngorlutik ataatsimoorlutik taamatut periarfissaq atortarpaat nalunngilara qatserisartut isariaqartitsisoqaraangat. Gunnar, qangaanerusoq taanna atortarpisiuk aamma inuusuttuaraangallarassi taanna? Taamanikkut imatorsuunngitsoq. Imatorsuaq atorneq ajorparput taamanikkut. Aallarteqqaarattali imatut atorneqarneq ajorpoq. Aatsaat ukiorpassuit tassami ukiut arlallit qaangiupput taamatut immitsinnut naapittalerpugut. Tassami annertuumik nalaataqarsimagaangatta. Taama oqaloqatigerusaarluta aatsaat, annissueqqaarluta aatsaat angerlarsinnaavissorpugut. Sammisamiinnartussaavugut, tassa Sisimiunukassuugut. Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu qatserisartuaqqat pikkorissartinneqarmata suleqatitta Ole Petersenip malinnaaffigai. Ukua naammassisut holdit tallimassarivaat. Siorna pingasoriarluta ingerlapparput, taava ukioq manna aappassaa ingerlapparput, aamma ukioq manna pingasoriartussaagatsigu pingajussaat decembarimi ingerlattussaassavagut. Qatserisartunngorniaraanni 18-inik ukioqalereersimasariaqarpoq. Qatserisartuaraanngorniartullu 12-init 17-it tikillugit ukiullit peqataasinnaapput. Sisimiuni qatserisartuaqqat qulit ulluni arfineq-marlunni ilinniartinneqareerlutik sapaatiummat allagartartaarmata angajoqqaat, qatanngutit ilaatigullu aanaakkut aataakkullu najuupput. Najaaq Lennart Poulsen. Ataataga qatserisartuugami aamma qatanngutiga qatserisartuaraanikuugami. Siunissami qatserisartorusussinnaavit? Oo. Nuannaaqaaq angassut, angorussutani tamaasa anguai. Pissarsiarnerput aamma panninnut erinitsatsiulluni kiisami ullumikkut allagartartaarpoq. Ilasiaq Olsen Skifte. Erngutaqqaaterput allagartartaartoq. Najoriartorput maanga. Qatserisarfimmi. Nuanneqaaq aamma allagartartaarnerat. Pilluarnarlunilu. Nuannerunartikkakku taavalu siunissami ajortoqariasaarpat ikiueqqaarsinnaanngussagaa. Nammineq ilaarusullutit aalajangerpiuk? Ikiueqqaarneq nuannerunartikkakku. Qatserisartuaranngorniartoqaraangat holdimi ataatsimi 12-usarput ilinniarneqartartullu Najaaqqap Ilasiallu oqaluttuaritsiarpaat. Uummarsaaneq, slanginik siaarsineq, taakku allunaasamillu qilersineq. Qatserineq aamma biilersuarniittut takutinneqarput suunersut. Ikiueqqaarnermi chippimik poorsilluni, taavalu chippimik nuussilluni, taavalu imatut uummarsaalluni, taavalu qatseraluni, innermik annikitsumik qatserilluni, slanginik siaarsilluni, taavalu biilinik ajutoornermi nuussinissaq taavalu ikiueqqaarluni. Qatserisartuaranngorniarnerminni passutassat saniatigut inuunermi ingerlavissaminni nukittoqutigisinnaasaanik ilinniartinneqartarput. Alloriaqqinnissaminni ilinniarluarsimanissap pingaarutaa aamma tamakkua pisartsigit. Ilinniarluaraanni angusaqarluaraanni kingunerisinnaassaaq. Taavalu pingaartitarisarparput soorlu ilikkarsimagunik uagut tunniussatsinnik imminut pattalaarnissaq pingaartitariaqarput, tassa imminut nersualaarneq. Ilikkagai annertusarput. Taakkulu kingumut qiviaraanni tassa oqaloqateqartarnitsinni paasivarput aamma atuarusunnerulernerani kinguneqartarsimasoq. Ikiuunnissaminnut nukissallit piumassusillit atorfissaqartippagut, tassa taamaammat neriuppugut ukua qatserisartuaqqat angisuunngorunik, Poulitut, Ernitut, Ingeritullu aamma inuiaqatigiinni akisussaaqataanerminnik sulinissaminnik una pikkorissarnertik pileritsaassutigiumaaraat. Siunissami qatserisartunngorusussinnaavit? Naluara, allamik eqqarsaateqarpoq. Qatserisartuaqqat ilinniartitsisuilu sinnerlugit sinerissatsinni aamma sapaassuarsiorluarnissaannik kissaappagut, taavalu mianersorlusi naneruutit atortarumaarpasi, juullisiorluarisi. Kunnak, Sisimiuni qatserisartuaqqat pikkorissartinneqarnerat pillugu suliniut qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq nuannerpoq tamakkua isiginnaarlugit aamma. Assorsuaq nuannaraakka aamma tassa takoreernikuullugillu aamma taamatut pikkorissartut. Soorlu aamma arlaatigut immaqa maani taamaattoqarsinnaasimagaluarpoq aamma Nuummi tamakku assigiinngitsut. Taamatut tassami siunissami aamma tamakkua aamma misilittarunikkit imaassinnaavoq aamma 18-ilereeruni qatserisartunngorusuttut. Taamatut asuungajalereerunartugut taamatut tamakku paarlaasinnaammata. Piukkunnartoqalereerunarpoq. Piukkunnartoqalereerpoq taamatut. Tassa qatserisartut sumiiffiit ilaanni amigaatigineqartarput, qatserisartut akunnissinni tassami tamakkiisumik ingerlanngikkaangassi, qanoq kaammattuisarpisi soorlu, piukkussaqaraangassi kaammattuisarpisi? Tassa massakkut maani Nuummi qatserisartut amigalaarpugut. Taava qatserisartut Facebookeqarpoq. Tassami qatserisartut tassami Facebookia takuneqarsinnaavoq aamma tassani. Tassuuna aamma arlaatigut nalunaassagaangatta tassuuna ingerlaartittarpaat taama Facebookikkut. Taava massakkut aamma maani Nuummi ammartaqarpugut ataatsimik qatserisartoq taamatut. Taama taanna takkuttuaannarpoq appinneri tamaasa. Soqutigisorujussuuvoq aamma Putsumik pisortartuugami taamatut. Ja, ja. Taamanna. Tassa imaattoq aallakaatitap suliarinerani paasinarpoq qatserisartuarneq amerlagisassaanngitsut. Suu. Arlaatigut tassuuna piukkunnarluartunik arnani tunaartaqarlusi pilerisaarisarpisi imaluunniit? Tassa tamakkua allatsinnikut atuarnikullu. Taamatut tioqqarnerusarpaat massakkut maani Nuummi. Taamatut allagartallit qatserisartunut. Taamatut tassa eqqaamasanninngaanniit maani Nuummi marlunngornikuugaluarput taamatut qatserisartut arnat. Taamaalilluni aappaa asornikuugami taamatut. Taava, taamatut manna tikillugu qinnuteqartunik takunikuunngilagut qatserisartut arnamik. Taakku qatserisartut arnat ataaseq Taamatut ilaavoq massakkut. Kaammattuisinnaavit arnanut allanut piukkunnarsinnaasunut misileeqqullugit? Tassami tamakkua eqqartortarpaat, tassa qatserisarfimmi allatsikkiartortarput maani Nuummi. Allatsikkiartorsinnaapput allagartaqaraanni taamani piumasaqaataanerusarpoq. Suna allagartarigineraa taamatut. Tassa qatserisartuunermi sakkortuumik nalaassinnaasut tikitsiareeratsigit imaat. Qamisaasimatillusi sivisoorujussuarmik qularnanngitsumik aamma suli ajunngitsumik naammassigaangat qiimmassaqatigiittarsimassuusi. Ilaannikkut taamatut suliaqaraangatta ilaanni ulloq naangajattarparput aamma. Taamatut ila soorunami aamma qasunarsilaartarluni. Taava immitsinnut qiimmassarneq aamma taanna pinerusarparput. Immitsinnut attoqallattaalaarneq tamakku assigiinngitsut taavalu ilai uninngavallaalaarlugit kaffimmik qilusarpugut sivisuallaalaaraangatta. Una sakkortunerusarpoq aamma nuna ikuallassimagaangat aallakaasaratta. Tassa siggartaa pikkaanni nunavut ikuallappoq ingerlaannaq aallartarpugut taqualersornartaluunniit. Taava sakkortulaartarpoq ulloq naavillugu nunami aamma qatserisarluni taamannak. Taava massakkut kisianni umiatsiatsinni angallatitsinni nerisassanik piareersimasoq oqartuaannalernikuuvoq. Taama arlaannik ulloq naassagutsigu unnuttalerlugu taava igariaannaagatta umiatsiami. Taama aamma taama iluartorujussuuvoq tamatta massakkut pissuseq atulerlugit. Tassa Nuummi qatserisartoq Gunnar Petersen unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit. Uattaaq qujavunga. Taava ilanngutassiap tullianut ingerlaqqissuugut, suleqaterput Sika Frederiksenip ilanngutassiaanut. Tassami toqqissisimasumik inuunissatsinnut qatserisartut pingaaruteqartut Qaqortormiut isumaqarput. Sumiiffigisatsinni qatserisartut pingaaruteqarluinnartumik inissisimapput. Taamaammat Qaqortormiut aperaakka oqaaseq qatserisartoq tusaraangamikku suna eqqarsaatigisarneraat. Annaassiniartarpoq. Tassa qatserisartoq tusaraangakku eqqarsartarpunga ikuallattumik orniguttartut. Qatserisartut oqaaseq tusaagaangakku eqqarsaatigisarpara inunnik ikiuisissat pisariaqartitsiffianni saaffigerineqaannarsinnaasut. Soorunami maani aqqusinermi ikittartut takigaangakkit immaqa ikuallateqarpoq. Qaqortumi innuttaasut 3100 missaanniimmata. Taamaammat apeqqutigaara takorloorsinnaaneraat illoqarfitsinni qatserisartoqanngitsoq. Naa, peqartariaqarpoq sumiluunniit. Naa, takorloorsinnaanngilara, tassami ikuallattoqaraluarpat ikiortissaqanngilagut annerusumik qatserisartut eqqarsaatigalugit. Takorlooruminaateqaara pisariaqartipparput qatserisartoqarnissarput. Ingammik Qaqortumi taama illoqarfik angitigisoq pinngitsoorani qatserisartoqartariaqarpoq. Qatserisartoqarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq apeqqutigaara. Pingaaruteqaqaaq, toqqissisimalluta inuunissatsinnut aamma taakkua pinngitsoornatik peqataagami. Pingaaruteqaqaaq assigiinngitsutigut, qatserisartut qanngikkaluaruttami ikuallattoqarpoq illu sukkasuumik nunguppat najugassaaruttoqassaaq, taava orniguttarput qatserillutillu. Qatserisartoqanngippat soorunami ikuallateqarpat soqanngippat immaqa ajutoorujussuarnermik kigineqarsinnaagami. Nunatsinni qatserisartut katillugit 900 missaanniipput. Naapitakkalu qatserisartunut ima nersualaarinnipput. Nersornarpoq atorfissaqartinneqarnerpaamik sumiluunniit. Illoqarfimmiikkaluarpoq, nunaqarfimmiikkaluarpoq, tamarmik assigiipput. Tassa pikkoreqaat, tassami aamma nukittoqaat inuttut misigisarpassuit qatserinik assigiinngitsut, annaassiniarneri assigiinngitsut misigisaramik nukittoqaat qatserisartut. Qatserisartut nersorusussinnaavakka, nalunaaquttap qanoq iligaluarpalluunniit pisariaqartinneqaruni ineqatiminnik takkuttartut. Suliaat imaannaanngitsorsuit ineeqataaffigerujooraat naammassisarlugit. Assukuluup nuannaartorisarpakka qamuuna nukeqarsimassaqaat qatserisartut. Nersinartaqaat unnuami taamatut imaat piumassarinngisaminnik imminut, qanoruna aggersagaapiloortarlutik pikkoreqaat, assukuluup nersinartut taakkuaat. Suliaat imaannaanngitsorujussuupput, ilaanni naammattoortarluni ikuallattorujussuarmik. Pikkorittaqaat nersornaqaat. Aasiannut toqqaannartumik attaveqartussanngorpugut. Kommune Qeqertalimmi qatserisartut pisortaat Davi Løvstrøm attaveqarfigissavarput. Hallo, Davi. Hallo. Tassa ilanngutassiat siuliani qatserisartunut tunngasut neriuppugut isiginnaarsinnaasimassagisi. Kisianni siullermik apereerusuppakkit, innuttaasunik qujaniartunik qanoq nalaataqartarpisi? Tassa ukiut kingulliit eqqarsaatigissagutsigit nalinginnaasorujussuanngornikuuvoq arlaannik pisoqarsimatillugu innuttaasuninngaanniit qujamasuttuni tusartinneqartalernikuulluta. Siornatigut nalinginnaasumik tassa qatserisartut nersualaarneqarpallaartorsuunikuunngilagut, tuppallernartarpoq massakkut innuttaasut assorujussuaq ataqqiniallutillu qujamasuttarnerat malugisartorujussuanngornikuuarput. Ilissinnut taamatut qatserisartunut taamatut nersualaarneqarneq qanoq ilissinnut nukissamik tunisisarpa? Tassami uagut qatserisartutut pisussaaffittut isigiinnarparput illoqarfitsinni inuiaqatigiit akornanni arlaatigut pisoqassapput ulorianartorsiortoqarpat annaassiniarnerit ingerlattussaallugit. Eqqarsaatigineq ajorparput uagut suliassaq qanoq ittoq ornissanerlutigu. Taavalu aamma qatserisartugut ilinniartinneqarnikuusarput ajutoorutit assigiinngitsut qanoq suliarinissaannut periutsinik ilisimarinnittunngorlugit, taamaattumik tatigilluinnarlugit taavalu qanoq suliaqarnissaanut periutsit ilinniarsimasatik atussagaat imminnut ulorianartorsiortinnatik. Taamatut suliaqarnissatsinnut qujamasuttunik oqarfigineqartarnerput kajumissaataalluni nukissanik assorujussuaq tunisisarpoq. Daavi, illit ukiut 25-ngajaat qatserisartuugutit. Qatserisartuussagaanni qanigisanit ilaquttaniillu tapersersornissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa qatserisartuussagaanni tunuliaquttat, ilaquttat, angerlarsimaffik assorujorujussuaq isumaqarpoq. Taakkuummata tapersersuillutillu paasinnilluarlutillu qatserisartuutimik aggerserneqarnerani naammagittarlutik utaqqillutillu angerlarnissaanut tapersersuivartut aamma qatserisartut sulissagaanni ilinniakkat assigiinngitsut qaffakkiartuaartut aqqusaarneqartartussaammata ilaatigut illoqarfigisaq imallugu ilinniariartornermi ullorpassuit ilaanni sapaatip akunnerpassuit peqanngissinnaanerannut paasinnittut taakkua isumalerujorujussuupput. Tassa nalinginnaasumik Aasianni qatserisartut ukiut tamaasa naggatarnersiorneranni taanna ilannguttuaannarparput, ilaqutaasut tassaammata qatserisartooqataasut, taakkoqanngippat qatserisartut aalajaattut imminnullu tunniussimasut suleqatigisinnaanaviannginnatsigit. Aasianni qatserisarfik ukiut 25 matuma siorna pilersinneqartoq aamma ataatsimoortarfittut ilissi atorneqarparsi. Qanoq iluaqutigivisiuk? Tassa Aasianni qatserisartut peqatigiiffiat ukiunik 25-nngortorsiornikuuvoq ukioq manna. Aasianni qatserisartoqarfipput 68-imi sananeqartoq suli massakkumut atorparput. Qatserisartut peqatigiiffiata pingaarnertut suliarivaa qatserisartut ilaqutaallu imminnut qaninnerulerlutik ilisarisimalernerulernissaannut assigiinngitsunik sammisaqartitsinerit, soorlu qatserisartut meerartaannut pingaartumik sapaassuit aallartikkaangata sammisaqartitsisarpugut, ilaatigut iga ikuallattoq. Tassa qalunermik utsillutik kaageeraliornerit ingerlanneqarnerisa talaanni periataassagaluarpat meeqqanut allaat qamitsisinnaaneranni sammisaqartitsinerit ingerlattarnikuuvugut taavalu aamma qatserisartut qasujaallisartarnissaannut aaqqissuussinerit taavalu sammisaqartitsinerit assigiinngitsut peqatigiiffimminngaanniit ingerlanneqartarput. Tassa paasinarpoq taanna peqatigiiffik aqqutigalugu ilaqutaasut aamma ataatsimoortinneqartarsimasut. Tassa taamaappoq. Kisianni soorlu nalunngilarput massakkut nualluussuu coronap atuunnerata nalaani katersuutsitsisarnerit killilersorneqarmata taamatut sammisaqartitsinerit akuttuallattariaqarnikuupput kisianni suli pilersaaruteqarpugut. David Løvstrøm, Aasianninngaanniit toqqaannartumik peqataasinnaagavit qujanaq. Ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Allarluinnarmut saattussanngorpugut tassami qatserisartunut toqqaannartumik tunnganngikkaluarpoq kisianni tassa tarnimut katsorsaasunut nunarput pisuunnguallappoq. Elin Magnussen tarnimut katsorsaasunngorasseq asseq tassa assinik takutitsisussaagatta, aajuna ikkuppoq. Ukiut qassit ilinniarpisi? Ukiut sisamat ilinniarpugut. Taannalu suliffitta saniatigut ingerlallugu. Ukiumut sisamariarluta ullut tallimat naapisimaartarluta. Ukiut sisamat. Qassiullusi aallartippisi? 28-aalluta aallartippugut. Taava 25-aalluta ukiut sisamat ingerlasimanerani allagartartaarpugut. Taavalu 14-iulluta certifikatitaarpugut eksaminerluta. Kingulliit 11-marsimi eksaminerlutik aamma naammassissapput. Taanna allagartartaarneq. Tassa Danmarkimi imaluunniit nunatsinni siullerpaamik allagartartaartoqarpoq. Taamatut katsorsaasunngortuni. Tassa taanna immikkuullarissutigiva? Imatut immaqa oqarutta nunatsinni taamatut ingerlanneqartumik certifikatitaartoqarluni siullerpaamik naammassisoqarpoq. Danmarkimi ilinniarfik SIF-i imaattoq suleqatigalugu. Taava taanna certifikati atorsinnaalissuarput Danmarkimi psykoterapeutit peqatigiiffiannut aamma ilaasortanngorutta taamaalilluta sulinitsinni atorsinnaalerlutigu. Oqarputit sulinerpit saniatigut ilinniarlutit. Qanoq issimava? Imaannaanngilaarsimavoq ukiut sisamat ingerlanerani sulinerusani sapaatip akunnerani 40 tiimit sinnerlugulu aamma sulisarluni ilinniagassat taavalu rapportiliassat oqaloqateqartarsimaneq sungiusartussaagatta aamma oqaloqateqarnermut. Taakkua oqaloqatiginnittarnigut aamma rapportiliarisartussaagatsigit. Taamaalillutik aamma piffissami soorunami tigusillutik ilinniarfiulluaqalutillu ingerlannikuuagut. Imminut piumaffiginarpoq imaannaanngilaartorujussuuvoq. Kisianni aamma pissarsinaqaaq, nuanneqaaq, taamatut angusaqarluni naammassilluni. Aamma taama amerlatigaluta naammassinerput tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa ilinniarninni atatillugu suliaqarninni sungiusaatitut imaluunniit ilinniarninni ilaasumik oqaloqateqartarpit taava? Suu. Sorsuusarput? Tassa innuttaasut oqaloqatiginninnissamik pisariaqartitsisut. Ilinniaqatigiilluta, ikioqatigiilluta Facebookiluunniit atorlugu imaattoq oqaloqateqarusulluta allattarnikuuvugut. Taava innuttaasut namminneq misileerusullutik uagut sungiusarnitsinni ikiuukkusullutik kisianni aamma namminneq pisariaqartitsillutik oqaloqateqarnissaminnut. Taava taakkua ikioqatigiilluta pissarsiarinikuuagut taamaalilluta periarfissinneqarluta sungiusarnissatsinnut oqaloqateqarluta. Aamma atuarnitta nalaani immitsinnut atortarnikuuvugut misileraalluta oqaloqatigiinneriaatsit assigiinngitsut, periutsit assigiinngitsut misilerarlugit ingerlaartarnikuuvugut. Piumasaqaataavoq ukiumut oqaloqatiginnissimanermi rapportit aalajangersimasuni amerlassusillu tunniussimassagigut. Assimik takutitseqqissannguatsiarpugut. Tassa kusanaqigamik, ja. Taannaana sumi assilisaq? Tassa ilinniarneq peqqissaanermut ilinniarfimmi ingerlavoq. Aajukua naammasseqatikka ilagalugit 25-aasut. Ilinniartitsisorinikuusagullu SIF-iminngaanneersut marluk assiliseqatigivagut. Tassani ilinniaqqinnermi ilinniagaqareersimasariaqassuugut socialrådgiveritut, pædagogitut, ilinniartitsisutut, aamma nakorsartaqarpugut juumoortaqarlutalu. Ilinniagaqareersimanissaq piumasaqaataavoq. Ja. Taava ilinniakkat massakkut tassa sulinerput saniatigut taanna naammassivat. Tassa naatsorsuutigaajuk illoqarfinni allanut angalisarnissat? Taanna naatsorsuutiginngilara. Naatsorsuutigivara suliffiga suliffiginnassallugu. Suliffinni aamma katsorsaanermi ingerlatsinermi suliaqartaratta. Taamaalillunga sulininni tapertatut taanna ingerlatissuara aamma katsorsaanermut tunngasunut ineriartortitseqqinnermut taavalu suliniutinut assigiinngitsunut ingerlatseqqinnissamut ilaana atukuttuussuakka taakku periutsit assigiinngitsut ilikkarnikuusakka. Kaperlattarneq pillugu sammisaqartussanngorpugut. Illoqarfikkuutaartumik kaperlattarneq atagu takulaariartigu tassa inuit ilaasa immaqa kaperlattarfimmi misiliisimanngitsut takusinnaaniassagamikku. Tassa skærmikkut nuisasumi qaammatit qanoq ilinerani illoqarfiit sorliit kaperlalertarnersut tassani takuneqarsinnaavoq. Tassa Qaanaami oktoberip naaneranilu kaperlalerpoq. Upernavimmi Ilulissat tikillugu novembarimiit kaperlattarluni. Illoqarfiillu sinneri decembarimiit januaarip tungaanut kaperlattarlutik. Kaperlanneq sammigatsigu qanittukkut assilisanik Siorapalummeersumit assinik takusaqalaassaagut. Tassa Siorapalummeersup Peter Dunerup kaperlaleruttornerani qanittukkut assilisaasa ilaat takuagut. Tassami nunatta avannarlersaa kaperlaleruttorpoq. Sammisaq pillugu maani pulaartoqarpugut, tassa tamarmik kaperlattarneq pillugu misigisaqarsimasuupput. Tassa Avanersuarmi peroriartortoq Tukumminnguaq Nykjær Olsen aamma Pituffimmi sulisimasoq Pilunnguaq Mikaelsen. Tamassa. Qujanaq. Tukumminnguaq, illit kaperlattarnera qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Nalinginnaasuummat peroriartorfigalugu soorunami allaavoq. Imatut nalinginnaasutut isiginartuuvoq. Taava allatut kitaanut atuariartorama soorlu GU-riarama qaammasutut misigisimanikuuara Aasiaat ukiuunerani, ila nuilaartuaannarpoq seqineq, taava qaammasiorlunga eqqaamavara aana immaqa Sisimiormiortagut taarsiortut. Tassami allaavoq sungiusimasuullugu nalinginnaasutut isigalugu, taava qaamaneq aamma allatut isiginarluni. Pilunnguaq Mikaelsen, illit 2009-minngaanniit 2014 tungaanut Pituffimmiipputit. Aallaqqaammut qanoq misinnarpa? Siullermik kaperlammik misiginikuunagu Pituffimmi tikeqqaarama januaarimiigami. Taava innarnerit tamaasa amerlanerpaartaat qiaanavittarlugit nalillugulu suna qiassitiginerlugu. Taava taamaariarmat anaanaga sianerfigigakku, paasisinnaanagu sooq qiaanavittarnerlugit innarnerit tamaasa. Taava anaanama oqarfigivaanga, kaperlak misiginikuunnginnakkit kaperlaassimassaaq. Tassa paasivara tassa kaperlak uannut qanoq siullerpaamik sunniuteqarnera. Pikkunarsimassooq. Suu, siullermik tikeqqaalerakku takorluunngivikkakku, eqqarsaanerama seqinnertarnavianngilaq ukiukkut. Taava tikikkakku aatsaat misigigakku sakkortulaarpoq, aallaqqaarput. Ilinni illit Qullissani inunngorputit kisianni aamma Aasianni peroriartorlutit. Kaperlattarnerani illit qanoq tassami juulleriartulerpoq assersuutigiinnarlugu. Qanoq eqqaamasaqarpit? Tukumminnguatulli ima taamaattussaannartoq isiginikuuara, nuannarisarpara taarsiarsaartalernerani, taarsiartuaarnerani taavalu aamma qaammarpianngitsoq juullisiorluni. Taanna suli eqqaamasarpara aamma nuannersumik. Qulliit, naneruutit, soorlu kusatsittaramik nuannersillutik. Taavalu aamma ataatsimoorfinngortarlutik. Aasaanerani qaamareersoq. Suu. Sivisoorujussuarmik kiisami taarsisoq nuannertarpoq aamma. Suu. Uanga soorlu meeraalluta Paamiuni ukiut marluk najugaqarnikuuvugut, taava Paamiuni juulleqqaalerluta, kaperlanngitsumik juulleqqaalerluta, Aqqalugalu mikisuulluta imaanna anaana orninnikuuarput imaattarluta. Anaana, qaqugu taarsissagami. Ila juullertutut misinnarunnaarluni qaamammat. Suli ullumikkumut sungiunniarsarisarpara Nuummi qaamasartoq juullimi. Tassa imaattoq, Pituffimmut tikeqqaarnera taanna uterfigeqqilaarutsigu. Tikeqqaaravit, nassuiaanneqarpit kaperlattarneq pillugu soorlu makku tikerlaat, nassuiaanneqartarpat? Suu, soorunalimi taakku Pituffimmi peqqaarluni una allaagami silaannaap panertorujussuuvoq Kujataani naleqqiullugu. 24 timer taartarpoq, qaamanersaqannguanngilarluunniit, taavalu soorunami tikeqqaaratta preferneqarpugut immaqa 2 timer, sillimaniarnerit assigiinngitsut tamaasa imaattorlugit. Paasitippaattugut piffissaq qanoq sivisutigisumik seqineq nuinavianngilaq. Taavalu aasami aamma seqineq kaaviinnartussaasut aamma taakkua eqqaavaat tamarmik. Tassa kaperlammut tunngasumik ilanngutassiamik takusaqalaassuugut, tassa eqqartuineq nangeqqissuarput. Tassa kaperlaffiup nalaani inuit ilaasa artorsaatigisarpaat aammali ikiuussutissanik allanik periarfissaqarlutik. Taaq. Issi kaperlak. Tassa ulloq unnuarlu seqernup nuissaarnera avannaani misigisassaavoq. Maanimi Aasianni maanna sila ima piffissaq annertuneq taartigisarpoq. Kaperlattarnera inuit ilaannut sakkortusinnaasarpoq. Kaperlannissaanullu piareersartuartarluni. Sakkortoorujussuusinnaasarpoq. Ingammik soorlu imaattunngikkaanni piareersarsimanngikkaangama soorlu D-vitamin annertunerulaartunik iisisalertarpunga. Taavalu lysterapi atornerulertarlugu. Qullermik qanoq. Qaamasumik miinnissaq taanna pisariaqartittorujussuusarpara. Kaperlaap nalaani taarsiortartut qasserpiaanerit kisitsisaatigineqanngillat. Taarsiornerilli nalaani ullaakkut makiffiusartup nalaani sinikkusunneq aammalu artorsarneq misigisarpaat. Uanga ingammik aamma niaqorluttarpunga. Soorlu imaluunniit niaqora oqimaatsorujussuanngorluni. Taanna misigisuaannarpara kaperlannguuleraangat. Taarsiartornerminngaanniit aallartittarpoq. Paninnguaq Uummannarmiuuvoq, 36-nik ukiulik, Aasianni GUX-imi atuartoq. Naak kaperlak ilitsoqqussarigaluarlugu qasoqqasutut misigisimaleraangami inuunerminut aamma meeqqaminut sunniuteqartartoq sakkortunaartarpaa. Soorlu inuunermilluunniit aamma uninngasutut ileriasaartarami. Uanga soorlu aamma imminut kamaasinnaasarpunga ilami imaattoq nukissaqarfinnginnakku angerlarsimaffik meeqqat Inganissaq sunniutisarluunniit nukissaarutigisoortarlugu. Taava taamaattumik sunniuteqartorujussuusarpugut uannut. Paninnguup inuusuttunngoreerluni taarsiorneq qasoqqaneq misigeqqaarpaa. Ukiorpaalunni Danmarkimi najugaqareerlutik ukioq 2003-mi nunatsinnut uteqqinnermi kingorna Upernavimmiilluni tamanna misigeqqippaa. Ingerlaannarlu taava malugilugu timimma artulersimagaa. Taava qujanartumik imaattumik qanoq utoqqaat illuanni taamaattoq qulleqarsimagami. Taava tassaniittalerpunga. Ilaannikkulluunniit soorlu tiimerpaaluit ullukkut siniinnarsinnaasarlunga. Kaperlaap nalaani una qaammaqqut inuppassuarnit iluaqutigineqartarpoq. Tamannalu aamma Paninnguup pinngitsoorsinnaanngilaa. Soorlu massakkutut qulleq ikumavoq. Taava taanna qulleq ikumanissaa pingaaruteqartorujussuusarpoq. Ingerlaannaq uitsitsisarami qanuunerpoq. Taanna iluaqutaasorujussuuvoq aamma meeqqannut. Malunnartorujussuarmik aamma taakkua soorlu aamma uummartut qanuunerpoq. Qaammat ataaseq sinnilaarlugu taarsioriarluta januaari qaammat aallartikkaangat kingumut qaammariartoqqilernera malunnarsigaangat Paninnguup pilluarneq misigeqqilertarpaa. Soorlu anersaartoqqilersinnaaneq taanna takkuteriasaartarpoq. Imaalluni qiimmarujussuarluni nukissanik tuniseqqilluni. Imaalluni, ai, yes, qaangerpara, taava tassa qaammariartorpoq. Inuuneq oqiliartoriartorpoq. Taamani misigisorujussuusarpunga uanga. Silamiinnissaralu taava aamma takkuterujussuartarluni. Sivisoorujussuarmik silamiikkusutneq takkuttarluni. Paninnguarlu siunnersuutissaqarpoq. Nukissaaleqinarsinnaasarami eqqumaffiginngikkaanni. Aamma taanna piviusuusoq taamanna kaperlap nalaani nappaa takkuttartoq. Taava taamaattumik neriuppunga aamma imaattussasoq soorlu eqqumaffigisinnaassagaat imaluunniit uitsisisinnaassasoq. Nå, immaqaana taamaakkami tassami qasujanerulersugut massakkut ila. Ukiup nikikkiartornerani, kaperlakkiartulernerani inuttut nammineq soorlu uernaqqajaaneq, niaqorloqqajaaneq. Taavalu aamma immaqa misigissutsitigut nanertisimanertut misinnarsinnaasartut. Illit taanna tikeqqaarninni qiartalerlugulu misigisat, tassuunartaatigut taamaaffippit nalaani arlaatigut ikiorsiissutini iluaquteqarsimavit? Una ilinniartunik studievejledererput Pituffimmi. Qulleqarami taakkua iluaqutissat taakkua. Tunisikkaluarpunga taava kisianni atinngitsoorpara. Tassami sungiusassaarmat sungiuppara soorunalimi. Taava kisianni ila arfinerniit tallimat tungaanut sulisaratta. Taava sorareersimagaanni silataaginnavikkami, sorareersimagaanni nerereerluni innalaaraanni qasisimalluni sinilertooraanni iteraanni nalunaaquttap qiviarlugu ukua kisitsisaannaagamik 1-imiit 12-ip tungaanut. Taava allaqqasarlutik AM, PM taamaatsikuit. Sinilertoorsimagaanni iteraanni nalunaaquttap qiviarlugu, naa, inortuivunga tuaviinnarpak arpaannaq. Taanna opholdsstuemi iseraanni isersimarrat eqqarsarlugit, naa, suliartornianngittusi. Assigiinngillat ukua kaperlak qaangigassaammat uanga qaangerpara. Qaammat ataaseq sinneqarpoq sungiuniaqqaarakku. Taava soorunalimi piffiinni sulitillunga ataatsimiinnerilluni iluani amerlaruttortigisugut tassanngaanniit sinileriataaraangat assigiinngitsorpassuarnik misigivakka. Ulluinnarni Kujataaniikkama misigisarnikuunngisakka. Taavalu allaffimmi sulinerni ataasiarlunga, naa, marloriarlunga, allanniarlunga computeri saavani, allarujoorniarlunga silaa tammatallarpara qasisimagaarama. Soorlu vitaminimik amigarnerit taakku malunnarnerpaapput. Taavalu qiaqqajaanerit tassani piffissami tikeqqaarnermi. Taavalu tassa taakkua siullermik ersiitaapput maligivakka. Taava tassami ukiut aappassaat ingerlanerani kaperlattarneq taanna sungiukkakku. Kisianni taava kujammut aallaravit, qaamani taanna allatut aallaamakkujunneq. Qanoruna taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, sivisuumik seqineq takuneqarnagu tassa kujammukarlunga timmisartumik ilaallunga. Seqineq aatsaat sivisoorujussuarmik seqineq takuneqarnagu, seqineq takugukku timmisartup iluani attortingaarama qiallunga ima illunga taava sunaaffa taama seqineq taama pingaaruteqarsimatigaaq. Taava qaamanermiilerama allaanngilanga suusoq puupparujussuaq. Suut assigiinngillat taakku tupinnaqaaq. Uanga takorloorsimanngisaannartagara taamatut kaperlatsimiinnissara aamma eqqumiippoq. Tukumminnguaq, illit tassa sungiusimavat kaperlattarnera. Arlaatigut kaperlattarnerani tunngatillugu soorlu oqareerpugut massakkut juulleriartulerpoq. Qaammat ataaseq qaangiuppat juullissooq. Massakkullu Nuummiillutit. Taannartaa suli ippigisarpiuk? Juullersumi seqinnertoq. Suu. Tassa suli sungiunniartarpara. Sungiunniarsarivara, qanoq, juullisiorpiarnikuunngilanga tamaanga nuukkamali. Ja. Tassami juullitut isigineruara kaperlattoq. Taamaattumik qaamasoq aamma allatut ilinniagassaavoq. Ilinnillimmi. Qaammat ataasiinnanngorpoq. Juullernissaa. Ukiorpaalussuanngorpara uanga Nuummi najugaqarninninngaanniit, najugaqalerninninngaanniit. Ukiorparujuit sungiunniarsarinikuuara seqinnertoq juulliaqqami. Iluamik suli sungiutinngilara, suli maqaasilaartarpara kaperlattumik juullerneq. Kisianni aamma nuannersinikuuvoq. Seqinersuaq nuillaraangat juulliaqqami. Aamma tunissutaavoq immikkut nuannersoq. Suu. Seqineq takullugu nuannertuaannarpoq sungiusimagaluaraanniluunniit kaperlak. Qanittumi Qaanaamiippunga, sapaatip akunnera seqineq takunagu, takugakku aasiit nuannerpoq. Yes, tassa aallakaatitsivimmi marlunngornermi Illeq naanialissavarput. Nikuilaassuunga, tassa. Tassa unnuk manna marlunngornermi Illeq naanialissavarput. Maanili pulaartunnguagut Elin Magnussen, Tukumminnguaq Nykjær Olsen, Pilunnguaq Mikaelsen, qujanaq unnummut takkussinnaagassi. Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat suleqaterput Noah Mølgaard saqqummiissaaq. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.